Салам-маршалла ду махкахошка, дерриге марша догӀийла. Тахана хӀокху нохчийн маттан шарна леррина, хӀокхунца доьзна дӀайолийна цхьа проект ю, «Кос» цӀе йолуш. И дагадеанарг, и болх дӀаболо дагадеанарг хӀара Халимов Фаиз ю. ТӀаккха иза юкъахь дакъа лоцуш, вай махка гӀарабевлла болу Ӏилманчаш, поэташ, яздархой, хьехархой. Оха цаьрга хаттарш луш, цара жоьпаш луш, иштта дӀахьур бу болх аьлла, иштта дӀаболийна болх бу-кх. ТӀаккха оцу проектехь вай хӀун Ӏалашо ю аьлла, хӀокху Фаизе масех дош олуьйтуш, дуьйцур ду-кх вай. ХӀара Фаиза ша поэтесса а ю, журналист ю, тӀаккха нохчийн мотт безаш ю, нохчийн мотт безаш болчаьрца гервелла дезаш ю. Иштта вай беркате бусалба йиша Фаиза, хӀокхунга иштта цунах лаьцна дуьйцур ду-кх вай. Адам, баркалла хаза дош аларна. Делахь хьо вовзийта лаьа суна, Адам Хизриев ву шуна, яздархо ву, гочдархо ву, дечиг пхьар ву, муно говза волуш. Цхьаьна дӀаболийна бара оха шимма болх, Ӏалашо хӀун яра аьлча, вай тӀекхуьуш долу чкъуран, делахь цхьа пайда оьцур бацара те, хьал-хьалха вай ма хаьара, иштта тептаршка хӀума дӀадуьллуш хилла-кх, иштта и санна, иштта хӀинцалера кегийчеран тептар интернет ю, хаамийн гӀирс и бу, цундела цу чохь иштта и хилча чӀогӀа дика хир дара-кх, иштта хьуна аьлла хетал, иштта цхьа Ӏалашо кхоллаелла. Болийна болх бу, «Кос» аьлла проект ю, тӀаккха цуьнан хаттарш, коьрта хаттарш ду проектехь, хьехош дерш, нохчийн мотт ларбар муха хила деза, вай ламасташ, вай гӀиллакх, вай дайша лелийна, хӀинца хӀокху хан чохь хӀун далур дара те, муха, хӀун дича бохуш, иштта цхьа хӀинца вай уггаре цхьа кхоллуш долу кегийчеран хаттарш ду-кх, церан жоьпаш оьшу аьлла, хьайна хеташ долу кхин мелла хӀара болх дӀабахьа дагахь ду тхо, Дала мукъ лахь, хӀокхунна пайда хир бу, беркат хир ду аьлла теш ду. ТӀетоха лаьара суна проекта поэзин суьйре олуш тобанций, ларма олуш сценаристийн, драматургийн тобанций цхьаьна дӀахьош проект ю хӀара. Дала мукъ лахь, хӀокху тӀехь тхо совца дагахь дац, кхидӀа беркате пайдехь болх дӀабахьа дагахь ду, цхьацца кхин ойланаш ю тхан. ХӀинца кхидӀа шу хьовса таро ю-кх оха бинчу балхе. Дала тӀаьхье беркате йойла кхунна. Аламат, хьо марша вогӀийла. Деле салам, марша вогӀийла, Адам. Вай паччахьо дӀакхайкхийна нохчийн меттан шарца доьзна, иштта Халимов Фаиза а, аса дӀайолийна цхьа проект ю, «Кост» цӀе йолуш. Оцу юкъахь дӀахьош белхаш бу нохчалла, нохчийн маттаца доьзна долу хӀума, адамалла, гӀиллакх, оьздангалла, вай дай ламасташ, дерриге а оцунах лаьцна хеттарш деш, тӀаккха кӀорге лакхара Ӏилма долу нахе хеттарш деш, цаьрга жоьпаш далуьйтуш, иштта хӀара беркате болх дӀабахьа нийят дина, иштта арадевлла ду-кх тахана. ТӀаккха хӀара болх дӀаболош, дуьххьара хьоьга дош олуьйтуш, хьо вистхуьлуьйтуш, иштта дӀаболо лиъна хьадаьхкина ду-кх тахана. ТӀаккха хьоьга цхьа хаттар ду вай, Аламат, нохчалла бохучу дешнийн маьӀна муха доссадер дара ахь? Цунах лаьцна алахь. Адам, и ахь делла хаттарна жоп далале, цхьацца цӀумера дара цхьа пурбанца. Цхьаъ делахь, суна дагара Дела реза хуьйла ала лаьара хьуна а, Фаизина а, кхин а шу а, вай массеран накъостна а, хӀара йоцург кхин а дуккха проекташ ю, хьо коьртехь а волуш, дӀахьош. ТӀаккха яздархо союзан доккха накъостал ду и, кегийрхошца болх бу беш, Дела реза хуьйла. ТӀаккха вай Мехкден Рамзан Дела реза хуьйла ала лаьара, вай и лазам, юкъара лазам кхоллабелчи, вай цунна сагатта дуьйла ма-деллина, цхьа синхаам хилча санна, оцунна орцах а волий, хӀума до цо, хӀара маттаца а вай боккха лазам бара. ХӀинца а бу. Делахь хӀинца мехкда хьалха а волуш, и мотт Ӏалашбарехь беш болх бу. Цара цхьа дакъа тахана охьадеш дерг ду. ТӀаккха Делан къинхетамца иштта дан вай аьтто бу хӀинца, селхана хан-хаьара догӀа, мох болуш зенаш хилла, хӀинца вай шиъ хӀара дӀаязъян а ца вуьтуш, лелаш техника ю-кх, массо а хӀума дӀанисдеш. Делан къинхетам бу и. Ӏедал орца ца долуш, кӀирнах, шин кӀирнах, баттахь, шарахь лаьттара хьалха. Цхьа а хийцам боцуш, хӀуъа зе хилчи. ТӀаккха я хаттар цхьана агӀор цхьа атта хеташ хаттар дуй, вукху агӀор чӀогӀа хала хаттар дуй. Цунна сайна гергахь жоп луш хилча, иза нохчалла бохург, стаг велахь а, зуда елахь а, я дерриг а къам делахь а, цуьнан кхиар дуй, оцу кхиаран лакхара барам хета суна и нохчалла. И нохчалла къонахчун амал ю ала мегар долуш, оццул лакхара барам. ТӀаккха къонах вайна ма-хаъара, чӀогӀа лакхара лерина вай. И нохчалла муха йовза еза аьлча, и муьлххачун тоьлла нохчичун, шел тоьллиг ваьлча, хаза хеташ, шел ледарниг ваьлча, новкъа догӀуш, цхьа шегара дала ца дезарг делча, юьхьӀаьржа хӀуттуш, ша хьастича, холчу хӀуттуш. Хаддаза селханчул гӀоле тахана хила гӀерташ, таханчул гӀоле кхана хила гӀерташ, Дала бохучунна тӀехь нисвала гӀерташ, дерриг а дахарехь хьабеача, и баккхалахьнаг санна, и бохь бу-кх и нохчалла. ТӀаккха цуьнца доьзна цхьаьна уггар хьалха дин чохь хилар, адамаллехь хилар, гӀиллакхе хилар, тӀаккха цхьанний доьналла хьеша ца гӀертар, шен доьналла ца хьешийтар, нахах ца вашар я куралла яр хӀун ду ца хууш хилар. ХӀетте а цхьаъ ца вешаш верг, цхьа кураниг валахь, цунах ца вашар. Цунна хьалха охьа ца теӀар. Цхьанний хьалха ийа ца валар. Цхьа тӀе ца сеттар гӀийлачунна. Букар ца эгӀар чӀогӀачунна хьалха. КӀеда-мерза хилар. Шегара сихвелла даьллачунна дохковолуш хилар. И де дийне мел даьлла адам муха ду, я кхуьуш хазлуш, толуш догӀу и, я эрча доьлуш доьду и. И мелла а, мелла а ша-ша кхиавар Дала бохучун, халкъо хьоьхучун оцу хӀуманна тӀе а доьхна. Иштта цхьа шуьйра маьӀна долуш, кхечу агӀор аьлчи, доцца ала ваьлчи, нохчалла иза тоьлла долчу адамийн амат тӀех хӀума ду-кх иза. ТӀаккха и нохчалла боху кхин а шен дерг лардар нехан долчунна тӀегӀерта дола хетар. Шен дерг лардар бохург шен цхьанний долу рицкъ кхоадар бохург дац и, шен гӀиллакх лардар, шен мотт ларбар, шен мохк ларбар, гӀийлачун дола дар, шадерг юкъадохуш. ТӀаккха вай тахана дуьззина хьолехь дуй аьлча, нохчалла долуш дерш бу, эшна берш бу. ТӀаккха эшнаш бойлчи вай цӀий цӀена доцуш нохчи ву олий. Цу тӀе доккху ас сайга хаьттича, иштта олийтар дацара, вайна ца хаьа, и цхьаъ делахь. ШолгӀа делахь, ши ваша хуьлу тайп-тайпана. ТӀаккха цу шинний чохь дерг цхьа цӀий ду-кх. Цундела тоьлла нохчи, ледар нохчи аьлла, иштта ас дойтар дара, цӀена нохчи, цӀена воцу нохчи бохуш, ша ца хуург ца дуьйцуш. Тоьллиг нахана аьхна верг Дала бохург алсам деш верг ву. Дерриге а дан ницкъ кхочуш, дерриге а цхьа а гӀалат ца долуш, цхьа а хир а вац. Делахь а шен балхана къера а волуш, шен тоба а долуш хаддаза, нийят а долуш дина дикачу хӀуманна дӀагӀиртича, деха-м дуьйцу ас и дуьззина жоп дала гӀерташ, хаа-м хаьа суна ас мел деха дийцича оцуьнан чулацам буьззина сайга басталур боций. Делахь а масалш ду-кх вай, тоьлла наха дитина, нохчи муха хила еза, тӀаккха нохчалла хӀун ду бохург. Дела реза хуьлийла, Ламаз, ахь хазанех санна кхоччуш цуьнан маьӀна даьсти, сайна ца девзарг девзи суна хьан къамелехь. Дала шен дуьхьа дойла, Дала диканна тӀехь аьтту бойла вай массеран а. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, хӀара болх дӀабахьа, кхидӀа а Дала аьтту бойла, оьшуш болх бу хӀара, Дала шен дуьхьа дойла. Дела реза.